Komisaun Reguladora Arte Marsiais fó xamada ba organizasaun arte marsiais Persaudaraan Setia Hati Terate, tanba komete iha treinu subar maibé la responde. Kinta-feira ne'e, Prezidente KRAM Otávio da Conceição ba jornalista sira iha salaun enkontru KRAM, liga ho sira-nia membru PSHT ne'ebé pratika treinu ilegál no ba sa'e sabuk iha Indonézia, la'ós subar liuhusi fronteira. Nia afirma, liga ho atividade ilísitas ne'ebé komete husi membru PSHT, kontinua hala'o atividade treinu durante tempu suspensaun ba aplikasaun rezolusaun governu iha lei númeru 45/2023, kona-ba suspende atividade pratika arte marsiais iha territóriu Timor-Leste. Maibé realidade sira kontinua hala'o atividade subar-subar to'o ba sa'e sabuk iha Indonézia. Liuhusi Komisaun Reguladora Arte Marsiais, hakarak fó informasaun relasiona ho atividade ilísitas ne'ebé komete husi membru organizasaun PSHT, Persaudaraan Setia Hati Timor-Leste, hodi kontinua halo atividade sira iha durasaun de tempu suspensaun ba aplikasaun rezolusaun governu númeru 45/2023, governu fó sai katak suspende atividade pratika arte marsiais iha territóriu Timor-Leste, inklui organizasaun PSHT. Maibé na realidade, sira-nia membru sira, treinadores sira, kontinua lori sira-nia membru sira ba gradua iha Indonézia, iha fatin rua, iha Belu, Atambua, no mós iha Madiun, Surabaya, Indonézia. Komisaun Reguladora Arte Marsiais servisu hamutuk ho ministérius relevantes, Ministériu Justisa, Ministériu Interiór, Komandu Jerál PNTL, no Komandu PNTL Munisípiu Maliana, koordena iha liñas fronteira, Komandu PNTL Munisípiu Suai, Covalima, ke deteta joven barak ne'ebé pratika arte marsiais PSHT, fila fali mai Timor-Leste, horiseik Komandu PNTL UPF iha munisípiu Maliana kaptura membru PSHT na'in-haat, foti iha sira-nia foto. PSHT na'in-haat, ne'ebé oras ne'e daudaun Komandu Polísia PNTL Munisípiu Bobonaro submete ona prosedimentu ne'e ba Ministériu Públiku, i Ministériu Públiku nu'udar na'in ba prosesu tomak iha Timor-Leste, mak iha kompeténsia atu halo prosesu ba to'o tribunál. Enkuantu Komandante Unidade Polísia Fronteira, Superintendente Euclides Belo haktuir, UPF kaptura ona membru hamutuk na'in-haat ne'ebé komete arte marsiais, no agora hein hela prosesu investigasaun tuir lei ne'ebé iha. Ita kaptura, ita agora halo identifikasaun iha kuartél UPF, kapturadu. Depois, kanaliza ba seksaun investigasaun postu Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro nian, ne'ebé destakadu iha Batugade. Envolvimentu iha grupu arte marsiais ne'ebé daudaun ne'e ita sei identifika, tanba sira atravesa ilegál ba Indonézia, tuir graduasaun no fali. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.